Helo a chroeso. Heddiw mae gyda ni y diet Cymraeg. Nawr mae ymchwil yn dweud bod angen 3,000 o oriau i ddysgu Cymraeg. Research shows that you need 3,000 hours to learn Welsh. Yn union fel bod angen 5 ffrwyth a llysieuyn y dydd, just as you need 5 fruit and veg a day, mae hefyd angen 2 awr o Gymraeg y dydd. You also need 2 hours of Welsh a day. Mae llawer o ffyrdd o wneud hynny. There are several ways of doing this, a dyma rai i helpu chi. Dych chi'n gyrru i'r gwaith yn y bore? Beth am wrando ar CD Cymraeg yn y car? Neu, os dych chi'n stuck yn y traffig, dych chi'n gallu gwrando ar Radio Cymru. Beth am ddewis yr opsiwn Cymraeg ar Facebook a Windows? Beth am hefyd trydar yn Gymraeg? What about tweeting in Welsh? Pan dych chi'n mynd i siopa, i'r farchnad neu i'r archfarchnad, beth am ysgrifennu eich rhestr siopa, shopping list, yn Gymraeg? Dych chi'n gallu ysgrifennu bara, llaeth, siwgr ac yn y blaen, etc. yn Gymraeg. Beth am yr twll yn y wal? What about the hole in the wall? Os ydych chi eisiau mynd i'r banc, dewyswch yr opsiwn Gymraeg bob tro. If you need to go to the bank, choose the Welsh option every time. Mae cerddoriaeth, music, yn ffordd dda iawn o ddysgu. Mae rhythm yn helpu chi gofio. Felly beth am ymuno â chor Cymraeg? Why not join a Welsh choir? A chanu caneuon Cymraeg? Beth am post-its? Ysgrifennwch geiriau Cymraeg ar y post-its. Arrowch nhw ar yr oergell, the fridge, ar y cwpwrdd, the cupboard, ar y wal, the wall, ac yn y blaen. Ffeindiwch ffrind Cymraeg i siarad, textio, e-bostio, ffonio yn Gymraeg. A dyma ni. Dyna rai ffyrdd o gael diet cytbwys Cymraeg. These are some ways of maintaining a healthy Welsh diet. Pob hwyl i chi. Good luck to you. Hwyl!